Абна ус аламала ашәарыцаҩ даднакылаӡом. Ажәеиԥшьаа ду амц зҳәо, ииашамкәа зхы мҩаԥызго ашәарыцаҩ дизхьаԥшӡом. Абчараҳ дыззылԥхо, зус гәыкала иазнеиуа, издыруа, ашьха азакәанқәеи ашәарыцара аԥҟарақәеи еилазымго иоуп. Насгьы ажәеиԥшьаа игәы иақәшәо ауаҩ иаша, ауаҩ қьиа иоуп, деилҟьазароуп, игәашьамхы ӷәӷәазароуп. Ашәарыцара аԥсабара абзиабара, уи анаалара улаанаҵоит. Иԥхьаӡоуп ашәарыцаҩ иҟаиҵо зегьы аԥсҭазаара иазырхазароуп ҳәа, аԥсабара агармониа еилеимгозароуп ҳәа. Бабурик Мамацев ажәеиԥшьаа дызхылаԥшуаз шәарыцаҩын. Лыхнытәи арԥыс дхәыҷы аахыс ашьха дцон. Ихымҭа баша икашәом ҳәа ззырҳәоз иакәын. Бабурик дҭахеит ноиабр 3, 1992 шықәса рзы. Усҟан иара 30 шықәса дырҭагылан. Бабурик Мамацев агәымшәаразы амедал ианашьоуп. Иҭахара мчыбжьык шагыз, цәалашәарак иоузшәа, иаҳәшьцәа зегьы дрылсны абзиараз ҳәа реиҳәеит. 10 мш инарзынаԥшуа Бабурик Мамацев иԥсыбаҩ ҳаӷацәа ирыман. Аҵыхәтәаны еиҭнарыԥсахлеит. Аха ақырҭцәа аибашьҩы иԥсыбаҩ андырхынҳәуаз, ибылны ауп ишрырҭаз. Сҳан дҳацәхагахеит, даҳзынкылом, 10 мш дуӡӡа ҳашьа ибҩа ҳмоуӡеит. Нас аиҭаԥсахрақәа ирҿын ианалага, даҳзааргеит ибҩа. Ибҩа ҳзааргеит, абри иара иоуп ҳәа ҳарҳәеит данааргоз. Абри данырԥсахоз убра рҳәеит, илҳәеит асанитарка рҳәеит, ихьӡ-ижәла абри ауп ҳәа ҳаиҳәеит даҳзаазгаз. Са сиҿамԥшит, исзымгәаӷьит. Ибӷа аҟынӡа аҩда дыблын, абензин фҩы хшәшәон, амш ӷәӷәаны ицәгьаны ақәа леит, убри дырԥсит, дарцәит ҳәа ауп иҳарҳәо ақәа илеиуаз. Сҭаца лареи сареи ҳааины икәыршақәаз ааиқәҳхан, абри дахьырблыз ижьақәа амни ашьаршьаф иаман. Ари маҳан илҳарбар дхагахоит лҳәан, сҭаца Димона лыхьӡуп, иаамлахын, лареи сареи иганы анышә дахьыжыз иаҳҭеит абас ишны. Убас агәаҟрақәа ҟалеит, нас иҟаҳҵои, аӡәгьы имыхьыз ҳаргьы иаҳмыхьт. Мамацеваа зҳәатәы иқәшәоз ҭаацәара дуун. Бабурик ԥшьҩык аиҳәшьцәа рашьа заҵә иакәын. Урҭ реиҳабы аибашьра ҟалаанӡа Урыстәыла машәырла дҭахахьан. Уи арыцҳара ашьҭахь аиҳәшьцәа ргәыӷрақәа зегьы здырҳәалаз Бабурик иакәхеит. Арԥыс Лыхны ашкол даналга анаҩс Аҟәа дҭалеит ахәаахәҭра кулинартә ҵараиурҭа. Уи ашьҭахь ауаҭҳара аԥсшьарҭа аҩнаҟны аусура далагеит. Саб рыцҳа ус иеиҳәеит, уара, Бабурик, иҳәеит, уара, ауаа аповарцәа рыҩныҟа иааргоит, уара ҳаҩны иуноган уахь иуго. Сан анымхеит, саанхомызт, иҩны иааигәаз зегьы иманы убрахь иагхоз зегьы иманы убрахь дцон. Мамацеваа рашҭаҿы ҩынтә ахысбыжь ангалак, агәылацәа иаразнак еилыркаауан Бабурик ашәарах жьы иманы ашьхантә дшылбааз. Абри ашьха, ижәбо абри Кавказ ҳашьхақәа дахымицыз ыҟаӡамызт. Иҟаз рдыруан азы адуқәа иаҳа ашәарыцара зуаз, иаҳа издыруаз абри дрыманы ицон, акыр дыӷәӷәаны ихәы ааирԥшит, даагацыԥхьаӡа ҳан. Азна аб лыбааигеит Абшьба. Урҭ ршьрагьы цәгьоуп, дара нагырҭа амамахра иагәылоуп. Нас ақәасаб ҳәа иҟоуп, егьи аԥслаҳә ҳәа иҟоуп, егьиуп абарҭ ассақәа, убырҭгьы ԥыҭк лыбааигахьан. Абарҭ аб уеихсуеит, ахра иагәылоуп, аха ицаны иабаҭаауа? Уи иара аҵкьыс ихы иҭәуа ицаны иҭаауа. Абра акы ааршьым, абак ҟарҵама, уаха убри схәы Тҟәарчал инеимгакәаны, Ҭыԥшьаа ирифаӡомызт дтәаны. Ашәарыцарагьы, ашәарах уи ибжьы аӡбахә бҳәома, уи ишьыр, ара, нас, агәылацәа ибдыруоуп, нас, ашәарыцара дыҟаны данааилак, рызегьы еизон, уаха акы ааршьыргьы, убри ҳхәабжьы наашьҭыхны Тҟәарчал уаха 12 часов, убри последний автобус инеиуа, иара дацны убра днеир акәын. Ашә данаслак, уи здыруан шьҭа Бабурик дшааз, дыччо, ԥшьыб заазгап бо иҳәоит, исумка кны иманы даауама. Август 14 аҽны Мамацеваа рашҭаҿы гәырӷьаран. Мызкы зхыҵуаз Бабурик иԥа Денис хәыҷ дырныҳәон. Аб игәырӷьара ҳәаак амамызт. 7 шықәса ирҭагылаз иԥҳа Вика уажәшьҭа длоуит аиашьа. Иара диоуит аҵәҩаншьап. Еиҳау насыԥс иҟоузеи аб иԥсҭазаараҿы? Ус, аныҳәара аилашымҭазы, ауа-аҭынха, агәылацәа иаарылаҩит ажәабжь хлымӡаах, Аԥсны аибашьра иалагеит. Усҟан Бабурик аҩны бџьар ҳәа акагьы имамызт, аха арԥыс лакҩакрак ҟамҵаӡакәа, иаразнак иҽааибыҭан, агәараҭа дынҭыҵит. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы Автандил Гарцкиа напхгара зиҭоз агәыԥ Пицундаҟа ахаҵәирҭа азааигәара иҟоу аевкалиптқәа рыккараҿы итәан. Арҭ аҵлақәа ирымоу ахәарҭара азгәаҭаны, атриад иалоу зегьы аԥсадгьыл ахьчаразы ихәарҭахароуп ҳәа азыӡбаны ауп евкалипт шахьӡырҵаз. Атриад евкалипт далалеит Бабурик Мамацевгьы. Ақырҭцәа анҳақәла, Бабурик ихы здикылаша аибашьцәа ргәыԥк дшашьҭаз ауп евкалиптаа ахьтәаз дышнанагаз. Уа дибеит иҩыза Надар Шьаҟрыл, иагьиӡбоит уи агәыԥ аҿы даангыларц. Аҷкәынцәа еицыз дҳалалаанӡагьы аҷкәын дыздыруан ара. Шьаҟрылаа аишьра ирыланхоит, аԥсҭазаараҿ дыздыруан ибзиан аҷкәын. Шьаҵас дҳалагылан, ацәгьа бзиа. Он патриот, когда он узнал, что пришла беда, что война, он пошёл сразу. Сразу воевать. Это ключевое слово «сразу», это и есть патриот. Он не пришёл потом, когда его позвали там. Он не пошёл через полгода, когда появилось оружие, скажем, нет. У него молодая жена, у него ребёнок месячный, и он сделал практически то, что должен был сделать каждый мужчина. Чтоб ты проявил это желание, инициативу, что я хочу быть полезен. Мой дом, моя родина в беде. Смысл в этом был. И вот именно так он и поступил. Потому всем он и запомнился. Аԥсуа цқьа зхәы иаҭәҳәаны рымҳәои, абри усҟан дахьҳалагылаз ҩба аӡәы илан рымҳәои, ҩба злаз иакәӡамызт. Иԥсуара мацара акыр иаԥсан. Иҩызара, игәылара, иныҟәашьа зегь рыла дманшәалан. В 200 метрах от нас, чуть-чуть ниже, лыхнинцы стояли. А он говорил: «Нет, нет, мне с вами интересно, потому что здесь очень весёлые ребята». На самом деле, среди нас были такие юморные ребята, и они вот шли в бой, этот, шутили, возвращались, то же самое, юморные такие были. Видимо, это ему нравилось. Вот всё. Ауаа зегьы ҟазшьала, гәаҭала еиԥшым. Зегьы бзиа иузеицбом, зегьгьы бзиа урызбом. Уи еилкаауп. Аха Бабурик ус ззуҳәо рахь даҵанакуамызт. Иара евкалипт иалаз аҷкәынцәа аӡәк иеиԥш бзиа деицырбеит. Иуаҩра, ицқьара, иаартра уаҩы игәы иақәымшәар залшомызт. Сразу он становился любимым вот для ребят, и он для всех. Я уверен, что за каждого он мог даже жизнь отдать. Вот такого склада был человек, сильный духом был. Анамыс змоу аԥсуала иааӡоу аҷкәын. Ажәаԥҟа ыҟоуп аԥсышәала, дҭәыцны ула дхызар, дхумхратәы, убас иҟаз аҷкәын иакәын. Шара захьӡугьы издырӡомызт. Убас зегьы бзиа ирбоз, зегьы ирҭахыз, сара Бабурик пату иқәзымҵоз, дызҭахымыз, бзиа дзымбоз ҳгруппа уаҩ дыҟаӡамызт. Среднего роста, красивый мужчина такой, крепко сложенный, физически здоровый вот такой и очень добрый. Он, знаете, во время войны все разные же, и притираются люди. Ну, кому-то антипатии, кому-то симпатии, но объединяла всех война. Ну, вот в личностном смысле, вот все к нему с уважением относились, потому что вот, зная, что он там охотник, что он знает горы, причем он всегда говорил нам одно и то же, вот, чувствовал или что, шьхала ҳамцар ԥсыхәа ҳамаӡам, убри ала аиааира злаҳгоз. Бабурик атриад даналалаз абџьар имамызт. Аха уи анбасоуи ҳәа дыԥшны усда дымтәеит. Иҩызцәа ажәыларақәа рахь ианцоз дрыццон. Уаҟа абџьар шикымызгьы, илшоз акы ихы аҵаирхомызт. Сҩызцәа акала сабарыхәари ҳәа акәын дшыҟаз еснагь. Дагьрыхәон, еиҳаракгьы ашьха ҭыԥқәа рҟны. Ашьха иааӡахьаз Лыхнытәи арԥыс идыруан амҩахәасҭақәа, ашьха амаӡақәа, шьаҿацыԥхьаӡа ашәарҭара ахьыҟоу аҭыԥ аҿы ахымҩаԥгашьа дақәшәон. Уи краҵанакуан отриад аӷьырак злашьақәгылаз ақалақь ҷкәынцәа рзы. Он никогда не шёл позади нас, находился всегда среди нас и держал в руках гранату. И у нас первое время до основных событий ребята ночью ходили на вылазки. Потом, значит, у нас было охранение ночное и так далее, и так далее. Он во всём этом участвовал. Вот там абџьар еимырдон, то есть они делились оружием своим людям, но понимаете, как для мужчины иметь своё собственное оружие, тем более такое боевое оружие, это по-другому совершенно выглядит и как бы удесятеряет силы, что ли. Вот этого у него не было, и он как бы вот ещё себя как бы полноценно, может быть, не чувствовал, как воин, может быть. Очень собранный был. Ани ашәарыцаҩ, ани баша ихысуа дауп, аха икылԥшны ихы зегьы убас иҟаз иакәын. Дхәыцуан аԥхьа, нас игәаанагарагьы иҳәон, еизаны нас амҩа ҳақәын. Он нам очень много подсказывал, как себя вести в горах, как тяжело в горах, потому что, ну, как сохранить свои силы, это всё было. Бабурик ахы иаҿагылаз аибашьцәа аҩызарагьы, аиашьарагьы, абрагь рзиуан. Арԥыс ибзианы еиликаауан ахаҵа дышзымеибашьуа имчқәа каԥсар. Уи иҩызцәа гәыкала дшырзыҟаз, ириҭоз аԥхарра ахааназы ргәаҵаҿы иаанхоит ицеибашьуаз зегьы. Если бы его не было в нашем отряде, то нам было бы намного сложнее. Именно его. Потому что, ну вот, а вы представьте себе, что ты в бою теряешь силы, там, их надо восстановить, вернуться, отдохнуть, покушать, в конце концов. А этого всего нет. И представьте себе, что вот первое время там ты будешь, ну, сухомятку там кушать, как, ну, это тебе ненадолго хватит. И тут появляется человек, который всё это умеет, знает, и это он делает не просто так, а с любовью, что вот он понимает, что люди идут, рискуют своей жизнью и хочет как-то вот быть полезным, свою лепту внести вот в это дело. Вот. И вот я же говорю, мы возвращаемся иногда и думаем, вот бы сейчас перекусить, там Бабурик нас ждёт, а он там сбил там пару досок, и придёшь, и всё. Ты точно знаешь, что вернёшься, ты всё будет у тебя, и овощи, и хлеб, и сыр, и мясо, вот это, которое он быстро приготовит. А когда ты, вот, я несколько раз повторил это слово «банальное мясо», но когда ты теряешь силы, вот это, восполнить свои силы очень хорошо, полезно именно мясом. Проблема в том, что оно есть, может быть, вокруг тебя. Я много раз это видел, там, паслись, скот пасся, там, или там ещё что-то, какая-то живность. Но его можно убить, а как быстро приготовить? Это же надо ещё уметь. Смысл в этом. Спустя некоторое время он стал для всех родным. Вот как будто свой родной человек. К нему вот такое было уважение, любили, стали любить его. Не потому, что он там кормил или что-то такое, вот, а потому, что он был такой душевный, очень душевный человек, очень добрый человек. Евкалипт иалаз зегьы Бабурик ашәарыцаҩ ҳәа ишьҭан. Убас даҽа ҩыџьа агәыԥ аҿы ахьӡ-шьарақәа рыман, аӡәы Роман Барцыц, аԥшыхәҩ ҳәа иарҳәон, егьи Зураб Аџьба, иҟазаразы асахьаҭыхҩы ҳәа. Арҭ ахҩык егьырҭ зегьы иреиԥшмызт, иҳәоит игәаларшәо акомандаҟаҵаҩ. Разведчик, охотник и художник, ну вот, они были особенные. Глядя на человека, ты это видишь, что он другой, что он, ну как это сказать, ну, более чистый, что ли, или какой-то такой умиротворённый, по-другому смотрит на жизнь, более добрый. Но это было видно по ним, по ихним действиям, по поступкам, по отношению к нам. Ашәарыцаҩ иакәзар, ҭагылазаашьак шааиоулак, иԥсы злаз иус атәы иҩызцәа рзеиҭаҳәара далагон. Ашьха иаҵоу амаӡа, аԥшӡара, ашәарыцара иацу аҷыдарақәа ртәы. Рассказывал, как они там туров ходили стрелять, там, как правильно подходить, там, с наветренной стороны, потом как дистанцию в горах, совсем другой глазомер, в общем, потом как себя обезопасить, как освежевать мясо, как сохранить мясо, ведь это же смысл в этом, ты пошёл, пострелил, там, не как там некоторые делают по 10 туш, потом бросает всё и приносит только там пару килограммов для азарта. Этого не было. Он рассказывал, как правильно действовать в горах. Смысл был в этом. Аибашьраан акомандаҟаҵаҩ иду аҭакԥхықәра ашьҭыхра мариам. Избанзар, иара ихаҭа иԥсҭазаара мацара акәӡам дзызхәыцша. Аҭакԥхықәра идлоит напхгара зиҭо аҷкәынцәа зегьы рзы. Акомандаҟаҵаҩ дызҵо ахьанҭара ҩынтә, хынтә, жәантә еиҳахоит иҩызцәа анивыршьаауа. Люди незаменимые на самом деле. Это же кто-то сказал, кто-то придумал, что незаменимых нет. Да, на его место придёт кто-то другой, но это другой. Это будет совсем другое. Иҟалап, иузааигәоу ауаа рзы угәы нҭынчым, урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылоу аамҭазы уцәалашәарақәа еиҳа иҵархозар. Автандил ԥхыӡла ибахьан агәыԥ аҿы ахьыӡшьарақәа змаз ахҩык, аԥшыхәҩы, асахьаҭыхҩы, ашәарыцаҩ дҭахар шалшоз. Аха арыцҳара ахирԥартә изыҟамлеит. Потом, когда это стало происходить, я собрал ребят и рассказал про этот сон свой, что я видел. Ну, не знаю, наверное, что-то есть, раз такое произошло. Агәыԥ Евкалипт Гагра ахақәиҭтәра иалахәын. Уи ашьҭахь Аибгаҟа идәықәырҵеит урҭ аҭыԥқәа ақырҭцәа рҟынтәи рҭарцәразы. Бџьарда дшыҟазгьы Бабурик Мамацев ҩымзи бжаки агәыԥ Евкалипт аибашьцәа дрыцын. Аибашьраҿы зџьаԥҳаны нҵәоз ианаамҭоу изнагара, ма зшьа зыҵкьасо ишьҭоу ахә афронт ацәаҳәа иалгара, убарҭ зегьы рҿы ихакы деигӡомызт Бабурик. Ни оружия, ни автомата, ни гранатомета у него не было. Вот он решил, пока не достанет в бою оружие, быть полезным, где он может, в чём он может. Там, может быть, там надо боеприпасы поднести, может быть, с раненым помочь, там, советом каким-то помочь человеку в горах особенно. Не каждый знает горы, тем более вот эти трудные условия. Абџьар сара аибашьраҿы изгароуп, нас ижәбап ҳаӷацәа ирзызуа, абас лассы-лассы Бабурик иҩызцәа иреиҳәалон. Я думаю, Останда, весь смысл в том, что вот этот эпизод, короткий его эпизод жизненный с войны, самый важный. 2,5 месяца. Что он сделал? Ноиабр мза алагамҭазы ихацыркын раԥхьатәи Шроматәи аоперациа. Иара усҟантәи аамҭазы аԥсуа архәҭақәа рзы крызҵазкуаз жәыларан. Наш отряд перебросили в Шубару через Новый Афон, и готовилась вот эта Шромская операция. Кроме нашего отряда, я помню, там были северокавказские отряды, там был Ибрагим со своим отрядом, Шамиль Басаев был со своим отрядом, Гена Моргания был, Лёсик Цугба был и несколько других отрядов. Вот ставилась задача по захвату села Шрома. Раԥхьатәи Шроматәи аоперациа аламҭалазы иалхын иҷыдоу агәыԥ, еибашьны аԥшыхәра мҩаԥнагарц азы. Было решено с каждой группы, из каждого отряда, с каждой группы выделить по пять, шесть, семь бойцов. В эти группы опять вызвался Бабурик Мамацев. Опять без оружия. Ему говорят, мол, это разведка боем, зачем ты идёшь туда, там это опасно, ты без оружия, в общем. И он всё равно уговорил всех. Убри адҵа анагӡараан ҳаибашьцәа иԥыржәеит ақырҭқәа р-БМП, ҩ-машьынак, индырҵәеит 10-ҩыла аӷацәа. Ари аидыслара ҟалеит Гәыма иахьаҵанакуа аҭыԥ аҟны. Убасҟантәи аидыслараҿ Бабурик Мамацев игеит автомати агранатаршәки. Инаӡеит арԥыс ҩымзи бжаки раахыс дзызгәышьуаз. Шаҟа дгәырӷьоз Бабурик ихатә бџьар ахьиуз. Аибашьра аамҭазы ахаҵа изы уи зегьы ирыцкуп. Акомандаҟаҵаҩ Бабурик ихы-иҿы ихаччо даниба, цәалашәарак иоузшәа игәы ааҭаӡыӡеит. Так как это ещё не рассвело совсем, вижу силуэт, и улыбается человек недалеко от меня. Я узнаю Бабурика Мамацева, и в улыбке, и как бы смотри, мол, на меня, и показывает автомат. Мол, всё, у меня есть оружие, я добыл в бою, а тут у него в руках автомат, а сзади за спиной ещё и гранатомёт у него. И он на радостях таких, значит, и говорит мне, вот никогда не забуду эту фразу: «Ушьҭа иубап ирзызу, убап ақырҭцәа», говорит. «Ну, теперь ты увидишь, что я с ними сделаю», говорит. Ну, мне такое ощущение, что он хотел показать, как он в горах умеет себя вести, там, что у него в горах это лучше получится, чем у нас. Сможет воевать. Ашәарыцаҩ иаша дагьҩыза бзиоуп. Уи еснагь иҩызцәа дрыцхраауеит, ихьчоит. Иаҭаххаргьы ихы рыхҭниҵоит. Иаагозар, ашәарыцараан иршьыз ашәарах ацаҟьа бааԥсы иаҿахар, уахь анеира еицу зегьы ирылымшар ауеит. Убри азы ашәарыцаҩ ҟаза ихахьы уи игоит, дҭахар шалшо шеиликаауагьы. Вот бывает, вроде человек особенно ярко не выделяется, а к нему относишься и думаешь, что... И ты знаешь точно, уверен, что он никогда тебя не подведёт. То есть он как ангел, он тебя не сдаст, рядом станет, даже в ущерб себе. Ну, жертвенный такой человек. Актәи Шроматәи аоперациа иалагеит ноиабр 3 рзы. Ажәылара цон мышкы хәлаанӡа. Мы почти с утра до вечера вели бой. Около 8 часов он шёл, и они против нас применили всю свою, там и авиация была против нас, и танки были, и артиллерия. В общем, к концу дня пришлось отступить. В общей сложности человек 300 нас было. Всё это время меня вот эта мысль не покидает, что 2,5 месяца я знаю этого человека, знал этого человека. И как будто он готовил себя вот к одному дню. Так и получилось, что он 2,5 месяца без оружия находился с нами и готовился к последнему дню своему. Бабурик иеиԥш иҟоу ауаа рус аҵыхәтәанынӡа инаргоит. Рхы-рыԥсы, рымч-рылша зегьы уи иадырҵоит. Иаманахалоит. Убри аан рымч аҟара ацлоит. Доуҳала иҳаракхоит. Я думаю, вот он в этом эпизоде своём коротком выполнил свой долг до конца. Вот. Вёл по ним прицельный огонь, сперва из стрелкового оружия, потом с гранатомёта. Бабурик дхысуан ақырҭуа имихыз автомат ала, аграната ршәгала. Ашәарыцаҩ ҳәа зарҳәоз аибашьҩы дхысуан даанымкылаӡакәа, аӷа имца иара ихахьы иганы, ихьаҵуаз иҩызцәа ихьчарц азы. Дхысуан урҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара ианахыԥагьы. Дхысуан ихала данаанхагьы. И вот он не бросил свою позицию. Был такой эпизод, когда он уже бросил свой автомат, видимо, патроны закончились. Стал обстреливать их с гранатомёта. По периметру расположил снаряды, значит, перебежками, чтобы в него не попали, видимо. Там он делал перебежки быстро, чтобы прицельно по нему огонь не вели. Бабурик ихала ақырҭцәа рпулемиотқәа ҩба ҭаирхеит. Аибашьҩы дхысуан ҩымзи бжаки изҭмырҟьацыз апатронақәа еидысларак аҟны иҭирҟьарц иӡбазшәа. Еибафоз игәы ирдарц азы иҟаиҵозшәа. Избан, дызхьамҵи Бабурик, уажәшьҭа иазхоуп, ушьҭахьҟа угьежьы, ҳара ҳахь уааи ҳәа иҩызцәа анизҿырҭуаз? Дзырзымхәыци? Урҭ азҵаарақәа рҭак иара иакәын иҟазҵашаз. Иҟалап, иԥсадгьыл зҭагылаз агәаҟра, ампыҵахалаҩ иахь имаз агәаӷ уаҳа ицәа изҭамыкӡазар, игәы уаҳа иазымчҳазар. В этот момент уже отошли наши ребята. Он был ниже, они уже поднимались, но ему сказали, это все знают, чтобы он отошёл. У него тоже была такая возможность отойти. Но почему он не отошёл, никто сейчас сказать не может. Он сделал всё, что мог, всё, что хотел, и всё, что мог, он сделал вот в этот момент. Он не был там окружён, там, или же его отсекли, такого там не было. Ну, вот, он видел, он сказал: «Уходите, я тут, мол, ещё повоюю». Ашәарыцаҩ иаша аԥсабара абаланс еилимгозароуп. Иара шаҟа ихәҭоу еиҳаны ашәарах ишьыр азин имаӡам. Уи аԥҟара иқәныҟәозароуп ашәарыцацәа зегьы. Иацәхьаҵыз ажәеиԥшьаа лахь ииҭоит ҳәа ԥхьаӡоуп. Вначале, конечно, он прикрывал, это однозначно он прикрывал ихний отход, так и было. Но потом, потом. Он мог отойти. Вот в чём дело. Он мог отойти, но не отошёл, понимаете? Бабурик изааигәара иԥжәеит Артҟәацга. Аԥҽыха иахәеит ишьапы. Аха уи иоуз ахәра дааннамкылеит. Ашәарыцаҩ дхысуан дышхысыц. Иара иҽаҿажьны иихьчоз иҩызцәа еибган аибашьра ацәаҳәа ишалҵхьазгьы, урҭ рыхьчара уаҳа ишаҭахымызгьы, дхысуан, икәша-мыкәша еилашуаз ахымца дазымгошәа. Ус ахысра даҟәыҵит, инҵәеит иџьаԥҳаны. Убри аамҭаз иааигәараҵәҟьа еиҭа Артҟәацга ԥжәеит. Уи акәхеит, Бабурик ибӷа дықәҳаит. Дышьҭан иара дымҵысуа, ахәыҷқәа реиԥш, ихы-иҿы инапқәа рыла ихҩаны. Аибашьҩы уаҳа иԥсыԥ леига-ҩеигомызт. Я давно договорился с ребятами не плакать о них, не думать о них так, как о живых. Мне хочется, чтобы они были живые. То есть у меня нет вот этого состояния, что их нет. Вот, может быть, в этом моя сложность. Потому что я совру, если скажу, что помню их каждый день, но вспоминаю их очень часто. Вот. Для меня они не умершие, никак. Вот никак. Может быть, потому я иногда пишу, и у меня это получается, потому что как будто бы общаюсь с ними. Вот я не чувствую их ушедшими. Аибашьра раԥхьатәи амзақәа рзы Автандил Гарцқьиа уахык, дааԥсаха ихы ахьнықәиҵаз, ԥхыӡ ссирк ибеит. Ажәҩан аҟынтәи ижакьа ӡышӡа быргк даалбааны дааидгылеит. Иара даун, икын алабашьа. Абырг Автандил днаихәаԥшын, ус иҳәеит: «Сара аӡә дызгахьеит, еиҭа ҩыџьа аанхеит». Аӡәы аԥшыхәыҩ ҳәа зарҳәоз иакәын. Уи ԥшьымш раԥхьа дҭахахьан. Акомандаҟаҵаҩ иааигәалашәеит иотриад аҿы хҩык шракәыз ахьӡ-шьарақәа змаз: аԥшыхәҩы, асахьаҭыхҩы, ашәарыцаҩ. Автандил ицәа дааҭаӡыӡеит. Мап, сеибашьцәа сызуҭом ҳәа, хыхьынтә илбааз имеикуа далагеит. Урҭ ахҩык реиԥш иҟоу ауаа еибашьлар ҟалаӡом, иҳәеит Автандил иаԥхьа иӡышӡа игылаз абырг.